त्यसलाई पनि छिराउनु पर्ने। अब यता कटाउँदै लानुहोस् ल। बस। अलि अग्लो बनाउँदै लानुहोस् है। कुन गाडी चढ्ने छ राम्रो। हो, त्यो बिममा बाँध न, हो, त्यो बिममा, हो, त्यो। Hello, man jan tong ka, si jo ka tong ka, ira. Okay. Kam diot ta. Abi tu tu ni go. ए, छैन रहेछ। ल, यिनीहरूले लगाए होइन। चेलोङ तुगुम आउनेहरूको त्यो झोलातिर परेन। एकताल राम्रो हेर्नुहोस् त ल। अघि भाइहरू अझै यिनीहरू बुझ्नु भने खोलिसक्यो, छैन। Grandma, are maskaunu. Grandma. Are. Takra. In tanno suta. जोडिन्छ, मजाले गाँसो। मजाले गाँसो। दामी खिचेर मजाले एकदम जुम गरी गरी। ओ यस। Don't do that. Ren rit chong, ana adior ing chong. Tenchen matna kayu sa dep ka ren jong mutun chi rong tar jom sa thidok ka ren sanam rugen thikung kayu dep ka ni. Ulom do ren chin pung sa kayu sa MLA thiung KS Lepcha niam, ana South District, West District sa tar jom sa President chong, yu nga ni. Ana ulom do ong se jom South District sa ing chong abi chen thi nga ni bu ni. Ulom do alang organizing committee lom abi kayu anam karma niam ma. Ana surong sa are kusu rumfat are ka ganle la agan chion bu abi kayu sa nyikung imba nam Khafli, 80 years, surong sa kusu kare se ende 84 years, kude ren kat, mun kat, bungting kat chenong bu, anam re, abi nyikung ka kayu tendong rum ka sao top sio acha tola nyikung muzu aju Mariam hun kwan acha chu arem, achen hun kwan nyikung sa chin lop pong re kayu gun rong kup sana thok kwan yong sa kayu abi sakchin tho sio. Tenchen mat nande, alang kayu na chikam sakdium ga chimba ring re suni go le sen la. Ya ungnup sung lat bare, Are kung are nere kayu Mutun Chirong kup song jama abi ne thor thop mayong sa. Chu thop lota abi ne lota kayu rong kup song far ne non busa sung kayu sa thotom sung ka nyam ma. Alang alo mane tendong lurum fat dem re jungthuk ne la are dum denchi bi ne re alak surong song te kare alang jungthuk sa lom ne government pura government holiday declare mat ne surong song te ka alang sen song te re kayu ne state level ka matam bo. Anam re ne re ala kayu bread ka yong li ne re district wise. Matbare tuso South District sare tuyo chuba Namchi Bazar ka kayu ne rally la mat ona Namchi Bazar ka dola kayu ne ubi longchok ne re kayu tuso ubi la rumfat mat ma tendong sa. Ulom do mat ne ubi culture program rally shusu mat ne re adium program tuso South District ka hun go tenchen mat ne Tarzum sa ren song ka on ong se zum sa ren song ka go agyap gyap te chi phusu. An ulom do surong abi sa gen de, abi rumfat machim sa gen de Cheker Renjong sa, West Sikkim sa ren song ne nong ga chimbo. Sen la re ka lang jama alo mana zum ne surong nong, re ka gen go Cheker sa state do la duk mat bo ren song ka go agyap gyap te chi phusu. Ulom do Chegyom sa Chegvim kare, alang Chegyom kan taba Mangan community hall ka do nongam, Chegvim pita Cheglat kon de kusu Kokyung ka, tiba ulo mat ne nongam. Alo mat ne re, surong Renjong liang pebar do re, tendong lurum fat suam buni. Are re just, are re ren song sa ten ka information anten. Alang abi sen kha sen ne do aring ka chuplo di go lin sena. Tendong kung ka nong ne rumfat machong re, uri re pok do adium ma yong li ne lin chet kat nyam. Sen la, kung ka do nong ne, achak ka do nong ne rumfat machong re, uri re kamsok pu, musok pu yong sa aring kat, imong lom nen, plo am bunyi. Unu mat bare, kayu gun nen abi sakchin kat thotom bunyi. Are kung sa varvar atet tun non bu kare kayu chekbu kyok nen, anta abi re longchok simbo. Longchok simbo, kingkur sok simbo. An district police ado, Renjong thung nong sa do, Mail liang thung nong sa do, rong song, rong sekdem sibi sibi nyam rong song ne re, tado tado sa kyung lom hun pu, district lom hun pu, tado agit sa hun pu, sitet khutet atho longchok re budi ne, abi chok simbo. One kingkur re, are varvar achu amin non bu, jitet dola mun bongting song ju ne kusu rumfat machum re, puja machum re, are varvar alomat amin ne zuk simbo. Anta rumfat mat bare, are kung re kayu sa, ngahan kon ngan simbo. Alang abi kayu rumfat mat bare, are ne atho bu kung menyin. Anta are re atha ka do nong ne rumfat mat bare kam mudik mu yong sa ading uzong bukat kai do mimong nong kap lam. An unu mat bare alang nam, ala nam sembet de kayu ne tendong kung ka kayu me siu bare, kayu rumfat de amin achun macho kayu, achun kon aloman macho. Ana abi kung kare, kayu ngun la, ana nam sembet de, rong kup song sembet tendong hachong sa nahan de, tado tado kyung lom nan. Tado tado agit sa, tado agit sa la hun man go hun. Koi abo sa abriang ka, koi ajo nyukung sa abriang ka. Shudo nyi dorong na kayu are kung varvar re jama longchok simbo. Longchok. Ala longchok sima na chok song ligong ne re. Longchok re kayu sa ya ai tadi techut nan, kayu rongkup song ne thop bayit bo. Yaste kongchen chu ne it ne sa tugum re, kayu kongchen chu musin bu liang kare longdo chok ne re, are re kongchen sa chop ka bumo, kunglo sa chop ka bumo li ne re, rumdar fat ne, ai tadi sa rumdar fat ne kayu rongkup song zulung bam ni bu. Hunsa liang kare anda longchok re, gunlen atim bo. An chung ikzo ka, longchok ure re agyap abi tengthok nan tengthok longchok ure ni me ngong re. Alang ya nahan rong it bare rong keti sa seng ni. Rong keti. Serong rong keti ure re bet ne, bet ne, bet ne, bet ne serong pechak menyong kung 1000 agit ka kayu chi bret ne bani rong kup song. Ya, ajeng kare kayu keti ketap, rong keti ketap do. Rong keti na agit thup tambu. Alang ure lom ne re branch do bret deng bret deng nong bare alang serong tengthok len hiok la hunan. Ane khutet kayu nan de setet do la Nyemal Renjung liang ka, Eman liang ka ni ambu rongkup song sa, bucho agit sa todo todo sa longchok re abi, blood na chok khut mang ngong re. Ure re, riu riam sio, o na kayu nam ka tendong lo rumfat lat na sare, tendong ka abi song na re, kayu re are war war, kayu ngan na re, kayu rumfat mat na re, kayu sao top simbu, malom top simbu, ure ni. Anda jung thuk kan lam na CN, CM aju abi chion na, agyap do abi alang project zukam. Alang kam cottage pong, li bam simbu, kam azong shuchu, kitchen pong shuchu zong zuk simbu sa, chandik pong unam bo ni. Alang are ta jung thuk lam na ma, anda kayu NGO lam na, kayu student wing lam na, athaba suda sirjong do NGO na la, ayu kayu abi li zuk sho li mangong, li kup kat zuk na nyen to sho li mangong ra ure la kayu allow ma chimbo re kala. Tara ure permanent alang sisa li go abi do, si li amo buri mat na abi do kup long gek na bam sima ure re mugon re. Alang tourist zang techet techet ka lat bare li ure ka thina bam simbu zong bu chandik sa tun kare. Anda kumdung alang gola li kup kat zuk na taba zuk nyen tho shu li mangong re ure re thok simbu kayu zong bu thok chet kat ni. Tenchen mat nang go surong sa chumchet are kare go shu li shu go li gona re. Tenchen mat na re kayu sa ingyu, adior ingyu song sa. State abi are kayu sa Eklavya sa, hai? Eklavya sa, abi ing, chu ong ing song lat tho, college sa lat tho, ana state lepun, lepun mu song abi chun tho bonyi. An adior ong song ne, yuk gen are re ayu ne liagat ma. Sut are re, Renjong nong pubar ka jama ayu adior ong song nong kare, sut are re, ayu ne rit gat ma. Ki kayu sa tendong ru kare, sejong bu kingkur hun gacho, sejong bu rumfat liang hun gacho li na re, ayu sa ure Facebook ka, WhatsApp kare ure, ayu share mat nong. Anda suggestion tu tu lam na ajuk lat pu, ure suggestion pong re kayu lio sho. Ana alang re, alang gen are pong re, ingyu song ne lio gat ma, ayu ne kat ne kat ne ple ne, kat ne kat ne sakchum sakpar sa dep ka lat ne ne, gen are pong re, ingyu song ne lio gat ma, adior ong song ne, adior ingyu song ne lio gat ma. Siuman ne lingong ne re, alang ren song li bare alang kayu do ma kam kam. Alang kayu ya ren ne setare na dek pat na alang atet do de ngam ma. Kuju pong, prong kyong jong do de ngam ma. Alang gen re ingyu song ne lio gat ma, tadosa kuchut kya gat ma, tadosa agit kya gat ma, tadosa athong kya gat ma. Ene ma da, alang kayu rongkup state do la ni, rongkup adior ingyu song ni, ayu nenen, alang re gen lio gat ma, Renjong liang sa, rong sut dum sa gen de, ingyu song ne lio gat ma. Tadosa rong sa dem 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 gat ma, rong aring jok gat ma, tadosa rong sa dem pra dem vun pong dem ne, imok misurem de long nyet gat ma. Alang lom front chombo gen de, ingyu song sa gen, achang ka lat thu mo. Ene mat ba, koi adior ing song mun bong tung hap gat ma. Koi ing song. Ujong bu kam alet ni, ya ajo ni kung tuzet